Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. So bhagavā itipi bhagavā ဂိရိမာနန္ဒ အစရှိသော အများသတ္တဝါ ဝေနေယျတို့အား ကရုဏာထားကာ ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်ပေသော စိန္ဒေထောထား မြတ်ဘုရားသည် ဂိရိမာနန္ဒ နာမတွင်ခေါ် ဒေသနာတော်၌ ဟောဖော်မြတ်ကြား လာရှိညာသည် အနိစ္စသင်ညာ အနတ္တသင်ညာ အသုဘသင်ညာ အာဒိနဝသင်ညာ ပဟာနသင်ညာ ဝိရာဂသင်ညာ နိရောဓသင်ညာ သဗ္ဗလောကေ အနဘိရတသင်ညာ သဗ္ဗသင်္ခါရေသု အနိစ္စသင်ညာ အာနာပါနသတိ အမည်ရှိညာ သင်ညာ 10 ပါး ဝိပဿနာဆေးဝါး တရားတို့ကို ပွားများမှီဝဲ သုံးဆောင်မြဲ ပြုလေ့ရှိသောကြောင့် ဘဂဝါဟူသော ဂုဏ်တော်ကြီးဖြင့် အံချီ၍မကုန် ဗြဟ္မာဘုံတိုင်အောင် ပြန့်လှိုင်းကျော်ကြား ထင်ရှားတော်မူပါပေသည်တကား။ သာဓု သာဓု သာဓု။ အဋ္ဌာရဿဟဋ္ဌုပ္ဗေဒော ဂေါတမော သကျဝဒ္ဓနော သဗ္ဗညု သဗ္ဗတိလကော သဗ္ဗလောကသုခပဒော သမ္ဗုဒ္ဓော သဗ္ဗဓမ္မာနံ ဗဂေဟိ ဘာဇဝါယုဒော ဝိဇ္ဇာစရဏသမ္ပန္နော သွတ်ထရာထောက်ကျန် တရာတုဝော။ ဂေါတမမြတ်စွာဘုရားရှင်သည် သာကီဝင်မင်းတို့၏ နှစ်သက်မြတ်နိုးခြင်းကို ပွားတိုးစေတော်မူတတ်၏။ 18 တောင် အရပ်မြင့်တော်မူ၏။ ခပ်သိမ်းသောတရားတို့ကို သိမြင်တော်မူ၏။ သူခပ်သိမ်းတို့၏ မှန်ကူသဖွယ် ဖြစ်တော်မူ၏။ သူခပ်သိမ်းတို့အား ချမ်းသာကို ပေးတော်မူ၏။ ခပ်သိမ်းသောတရားတို့ကို ကိုယ်တော်တိုင် သိမြင်တော်မူ၏။ ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ယှဉ်တော်မူ၏။ သီလစသည်တို့၏ အထွတ်အထိပ်သို့ရောက်သော ပါရမီရှိတော်မူ၏။ ဝိဇ္ဇာသုံးပါး ဝိဇ္ဇာရှစ်ပါး စရဏ 15 ပါးတို့နှင့် ပြည့်စုံတော်မူ၏။ ထိုဂေါတမမြတ်စွာဘုရားသည် သင်တို့အား စီးပွားချမ်းသာခြင်း အနာရောဂါကင်းခြင်းကို ပေးတော်မူပါစေသတည်း။ အာနန္ဒော ဗုဒ္ဓုပဋ္ဌာကော သင်္ဂီတိ သာဓုသမ္မတော ဗဟုသုတော ဓမ္မဓရော သရာသွဋ္ဌိံ ကရောတုဝော။ ရှင်အာနန္ဒာမထေရ်သည် မြတ်စွာဘုရား၏ အလုပ်ကျွေးဖြစ်တော်မူ၏။ အကြားအမြင်များသောအရာ၊ သတ္တိရှိသောအရာ၊ ပညာဉာဏ်ရှိသောအရာ၊ လုံ့လဝီရိယရှိသောအရာ၊ ဘုရားကို လုပ်ကျွေးသောအရာ ငါးဌာန၌ ဧတဒတ်ရတော်မူ၏။ ပထမသင်္ဂါယနာတင်ခြင်းကို ပြီးစီးအောင် ဆောင်ရွက်နိုင်သူဟု သမုတ်တော်မူအပ်၏။ အကြားအမြင်များတော်မူ၏။ တရားတော်တို့ကို ဆောင်ရွက်ထားတော်မူနိုင်၏။ ထိုအရှင်အာနန္ဒာမထေရ်သည် သင်တို့အား အခါခပ်သိမ်း ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာခြင်းကို ပြုတော်မူပါစေသတည်း။ ပဝိဝေကမနုပ္ပတ်တော ဂိရိမာနန္ဒနာမကော ဘာဝန္တော ကုသလေ ဓမ္မေ သရာသွဋ္ဌိံ ကရောတုဝော။ အရှင်ဂိရိမာနန္ဒမထေရ်သည် ပဝိဝေကသုံးပါးသို့ ရောက်တော်မူ၏။ ကုသိုလ်တရားတို့ကို ပွားစေတော်မူတတ်၏။ ထိုရှင်ဂိရိမာနန္ဒမထေရ်သည် သင်တို့အား အခါခပ်သိမ်း ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာခြင်းကို ပြုတော်မူပါဘုရား။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena āyasmā girimānando ābādhiko hoti dukkhito baḷāgilāno. Atha kho āyasmā ānando Yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā ānando bhagavantaṃ etadavoca: Āyasmā bhante girimānando ābādhiko hoti dukkhito baḷagilāno. Sādhu bhante bhagavā yenāyasmā girimānando tenupasaṅkamatu anukampaṃ upādāyāti. Sace kho taṃ ānanda girimānandassa bhikkhuno dasasaññā bhāseyyāti. Ṭhānaṃ kho panetaṃ vijjati yaṃ girimānandassa bhikkhuno dasasaññā sutvā so ābādho ṭhānaso paṭipasambheyya. Katamā dasa? Aniccasaññā, anattasaññā, asubhasaññā, ādīnavasaññā, pahānasaññā, virāgasaññā, nirodhasaññā, sabbaloke anabhiratasaññā, sabbasaṅkhāresu aniccasaññā, ānāpānasati. Katamā cānanda aniccasaññā? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisañcikkhati: rūpaṃ aniccaṃ, vedanā aniccā, saññā aniccā, saṅkhārā aniccā, viññāṇaṃ aniccanti. Iti imesu pañcasu upādānakkhandhesu aniccānupassī viharati. Ayaṃ vuccatānanda aniccasaññā. Katamā cānanda anattasaññā? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisañcikkhati: cakkhuṃ anattā, rūpā anattā, sotaṃ anattā, saddā anattā, ghānaṃ anattā, gandhā anattā, jivhā anattā, rasā anattā, kāyo anattā, phoṭṭhabbā anattā, mano anattā, dhammā anattāti. Iti imesu chasu icchatikabahiresu āyatanesu anattānupassī viharati. Ayaṃ vuccatānanda anattasaññā. Katamā cānanda asubhasaññā? Idhānanda bhikkhu imameva kāyaṃ uddhaṃ pādatalā adho kesamatthakadasapariyantaṃ pūraṃ nānappakārassa asucino pañcavagghati. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nāḍū aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ matthaluṅgaṃ pittaṃ semeṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttanti. Iti imasmiṃ kāye asubhānupassī viharati. Ayaṃ vuccatānanda asubhasaññā. Katamā cānanda ādīnavasaññā? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisañcikkhati: bahudukkho kho ayaṃ kāyo bahuādīnavo. Iti imasmiṃ kāye vividhā ābādhā uppajjanti. Seyyathīdaṃ: cakkhurogo, sotarogo, ghānarogo, jivhārogo, kāyarogo, cittarogo, ghānarogo, mukharogo, dantarogo, oṭṭharogo, kāso, sāso, pināso, daho, jaro, kuṭṭhirogo, mucchā, paggaṇḍikā, sūlā, visūcikā, kuṭṭhaṃ, gaṇḍo, kilāso, soso, apamāro, dhātu, kaṇḍu, kesū, nakkhattā, viṭṭhacikā, lohitaṃ, petaṃ, madhumeho, antā, piḷakā, bhagandalā, pittasamuṭṭhānā ābādhā, semhasamuṭṭhānā ābādhā, vātasamuṭṭhānā ābādhā, sannipātikā ābādhā, utuparināmajā ābādhā, visamaparihārajā ābādhā, opakammikā ābādhā, kammavipākajā ābādhā, sītaṃ, uṇhaṃ, cikicchā, pipāsā, ussāro, passavoti. Iti imasmiṃ kāye ādīnavānupassī viharati. Ayaṃ vuccatā ānanda ādīnavapaññā. Katamā cānanda pahānapaññā? Idhānanda bhikkhu uppannaṃ kāmavitakkaṃ nādhivaseti, pajahatī, vinodeti, vyantikaroti, anabhāvaṃ gameti. Uppannaṃ byāpādavitakkaṃ nādhivaseti, pajahatī, vinodeti, vyantikaroti, anabhāvaṃ gameti. Uppannaṃ vihiṃsāvitakkaṃ nādhivaseti, pajahatī, vinodeti, vyantikaroti, anabhāvaṃ gameti. Uppannuppannē pāpakē akusalē dhamme nādhivaseti, pajahatī, vinodeti, vyantikaroti, anabhāvaṃ gameti. Ayaṃ vuccatā ānanda pahānapaññā. Katamā cānanda virāgapaññā? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā etaṃ paṭisañcikkhati: etaṃ santaṃ, etaṃ paṇītaṃ, yadidaṃ sabbasaṅkhārasamatho, sabbūpadhipaṭinissaggo, taṇhakkhayo, virāgo, nibbānanti. Ayaṃ vuccatā ānanda virāgapaññā. Katamā cānanda nirodhapaññā? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā etaṃ paṭisañcikkhati: etaṃ santaṃ, etaṃ paṇītaṃ, yadidaṃ sabbasaṅkhārasamatho, sabbūpadhipaṭinissaggo, taṇhakkhayo, nirodho, nibbānanti. Ayaṃ vuccatā ānanda nirodhapaññā. Katamā cānanda sabbaloke anabhiratapaññā? Idhānanda bhikkhu ye loke uppādānacetaso adhiṭṭhānābhinivesānusayā, te pajahanto viharanti anupādiyanto. Ayaṃ vuccatā ānanda sabbaloke anabhiratapaññā. Katamā cānanda sabbasaṅkhāresu aniccapaññā? Idhānanda bhikkhu sabbasaṅkhāresu aṭṭheyati, harayati, jiguccati. Ayaṃ vuccatā ānanda sabbasaṅkhāresu aniccapaññā. Katamā cānanda ānāpānasati? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā nisīdati pallaṅkaṃ ābhujitvā ujuṃ kāyaṃ paṇidhāya paṭimukkhaṃ satiṃ upaṭṭhapetvā, so sato vā assasati, sato vā passasati. Dīghaṃ vā assasanto dīghaṃ assasāmīti pajānāti. Dīghaṃ vā passasanto dīghaṃ passasāmīti pajānāti. Rassaṃ vā assasanto rassaṃ assasāmīti pajānāti. Rassaṃ vā passasanto rassaṃ passasāmīti pajānāti. Sabbakāyapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati. Sabbakāyapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati. Passamphayaṃ kāyasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati. Passamphayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati. Piṭṭhipaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati. Piṭṭhipaṭisaṃvedī Patā tiṭṭhāmīti tikkhati. Dukkhapaṭisaṃvedī atthā tiṭṭhāmīti tikkhati. Dukkhapaṭisaṃvedī patā tiṭṭhāmīti tikkhati. Cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī atthā tiṭṭhāmīti tikkhati. Cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī patā tiṭṭhāmīti tikkhati. Passamphayaṃ cittasaṅkhāraṃ atthā tiṭṭhāmīti tikkhati. Passamphayaṃ cittasaṅkhāraṃ patā tiṭṭhāmīti tikkhati. Cittapaṭisaṃvedī atthā tiṭṭhāmīti tikkhati. Cittapaṭisaṃvedī patā tiṭṭhāmīti tikkhati. Abhippamodayaṃ cittaṃ atthā tiṭṭhāmīti tikkhati. Abhippamodayaṃ cittaṃ patā tiṭṭhāmīti tikkhati. Samādahaṃ cittaṃ atthā tiṭṭhāmīti tikkhati. Samādahaṃ cittaṃ patā tiṭṭhāmīti tikkhati. Vimocayaṃ cittaṃ atthā tiṭṭhāmīti tikkhati. Vimocayaṃ cittaṃ patā tiṭṭhāmīti tikkhati. Aniccānupassī atthā tiṭṭhāmīti tikkhati. Aniccānupassī patā tiṭṭhāmīti tikkhati. Virāgānupassī atthā tiṭṭhāmīti tikkhati. Virāgānupassī patā tiṭṭhāmīti tikkhati. Nirodhānupassī atthā tiṭṭhāmīti tikkhati. Nirodhānupassī patā tiṭṭhāmīti tikkhati. Paṭinissagānupassī atthā tiṭṭhāmīti tikkhati. Paṭinissagānupassī patā tiṭṭhāmīti tikkhati. Ayaṃ vuccatā ānanda ānāpānasati. Tasse kho tuṃ ānanda girimanandassa bhikkhuno imā dasasaññā bhāseyyāti. Ṭhānaṃ kho panetaṃ vijjati yaṃ girimanandassa bhikkhuno imā dasasaññā sutvā so ābāro ṭhānaso paṭipasambheyyāti. Atha kho āyasmā ānando bhagavato santike imā dasasaññā uggahetvā yenāyasmā girimanando tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā āyasmato girimanandassa imā dasasaññā abhāsi. Atha kho āyasmato girimanandassa dasasaññā sutvā so ābāro ṭhānaso paṭipasambhī. Vuṭṭhahi cāyasmā girimanando tamhā ābādhā tattha pahīno ca panāyasmato girimanandassa so ābādho ahosīti. Sādhu, sādhu, sādhu. Girimanandasuttaṃ. Āroccathāya vo rakkhatu. ပညာ 7 ပါး ဝိပဿနာ 7 ပါးတို့ကို ဟောကြားဖော်ပြထားသော ဂိရိမာနန္ဒသုတ္တံဒေသနာသည် အနာရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ ဂိရိမာနန္ဒသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် သင်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu. Girimanandasuttassa desako buddho ceva, paṭidesako āyasmā ānando ca, paṭiggāhako āyasmā girimanando ca, āroccathāya vo rakkhantu. ဂိရိမာနန္ဒသုတ်ဒေသနာကို အရှင်အာနန္ဒမထေရ်အား ဟောကြားတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားရှင်သည်၎င်း၊ အရှင်ဂိရိမာနန္ဒအား တဖန်ဟောကြားတော်မူသော ရှင်အာနန္ဒမထေရ်သည်၎င်း၊ ရှင်အာနန္ဒမထေရ်ထံမှ လက်ခံနာယူသော အရှင်ဂိရိမာနန္ဒမထေရ်သည်၎င်း၊ ဤရဟန္တာဘုရားရှင်တို့သည်၊ ဤဘုရားရှင်ရဟန္တာတို့သည် အနာရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ ဂိရိမာနန္ဒသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် သင်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ကြပါစေသတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu. သာဓု။